madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai hkyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 12 ya laban bat 9 a shani re, Jinghpaw shata 60 ta 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang hta, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte, htunghking aje amyu sasai lamang hte hkrum shaga ai lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Nawlang Zaw Ja Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai law. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing hti dan na Madu a kabu gara shiga hpe hkam madat la nga ga. Ya hti na gaw Marko laika daw kaba 10, kaji 17 kaw na 30 hta na rai nga ai. Bai lam e sa wa nga yang, marai langai mi shi kaw gat du nna, shi a man e lahput hput di let, mai kaja ai sara e, n htuk n wai, asak sali wunli lu la hkra, ngai hpa mi galaw na rai ta? ngu nna shi hpe san wu ai. Yesu gaw, ngai hpe mai kaja ai hpa rai nga n ta? Karai Kasang hta kaga mai kaja ai kadai mung n nga ai. Jep ai tara hta masha hkum sat, masha num hkum shaw, hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum hkam, mawsha mawpsha hkum rai e, nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, nga ai ga hpe nang chye nga ndai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai wa gaw, Sara e, dai yawng mayawng hte hpe brang ram kaw nna ngai hkan se ai, ngu nna Yesu hpe tsun wu ai. Yesu shi hpe azi yu let, shi hpe tsawra wu ai rai nna, lam langai mi nang naw ra nga ndai. Nang wa su, lu malu hte hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u, shing rai jang she, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rin dai. Ngai kaw mung sa hkan nang rit, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shi mahtang dai ga majaw, myi man sum mat nna, myit yawn la ai hte hprang rai wa mat ai. Kaning rai nme law, shi arai law law lu ai wa rai nga ai. Shing rai, Yesu gaw praw rai yu nna, shi a sape ni hpe, sasu ai ni gaw Karai Kasang a mungdan hta nachying wa shang yak la a hka gaw, ngu nna tsun mu ai. Sape ni mahtang shi a ga majaw mau mahka nga ma ai. Dai rai nna, Yesu gaw, ngai sha ni e, Karai Kasang a mungdan hta shang na gaw, nachying yak la a hka gaw, lu su ai wa gaw, Karai Kasang a mungdan de shang loi ai hta, gawla-uk gaw sanit na hku gale na grau loi nga ai, ngu nna shanhte hpe bai htan wu ai. Shanhte mahtang ladu lai nna mau mat let, dai rai yang gaw, kadai wa mi hkye hkrang la ai kaw du lu na a ta? ngu nna shi hpe tsun mu ai. Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu gaw masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai n nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai. Shaloi Petru gaw, anhte arai yawng hpe kau da nna, nang kaw hkan nang sa ga ai, ngu nna shi hpe tsun htan wu ai. Yesu gaw, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, nye a matu mara hte dai kabu gara shiga a matu mara, nta, kahpu kanau, kajan, kanu kawa, kashu kasha hte yi hkauna hte hpe kau da ai wa kadai rai timung, zingri zingrat hkrum ai hte hpawn, ndai prat hta e nta, kahpu kanau, kajan, kanu, kashu kasha hte yi hkauna hte hpe htam 100 dang n lu la na wa n nga ai. Htawm hpang prat e gaw n htum n ngoi asak lu la na ra ai. Shing rai Yesu gaw hpraw rai yu nna, shi a sape ni hpe, sut su ai ni gaw Karai Kasang a mungdan hta nachying wa shang yak la a hka gaw, ngu nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 23, shawng nnan mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi kalang mi hta mawdaw htuk shapraw ai sahte wa gaw, shi a bungli galaw shangun ma ni hpe lahka atsawm n jaw ai sha, hkungga la ai lam hte myit tau chye ya ai lam mung n nga ai. Ahkaw ahkang hpyi ai shaloi, kachyi mi mung n kayin yu ya ai. Dai majaw, dai bungli galaw ai masha ni hpe yu ai lit hkam jau langai gaw, shi hkum nan sahte wa hte hkrum lu na matu shakut ai shaloi, hpang jahtum hkrum na ahkang lu lai wa ai rai nga ai. Sahte wa gaw dai zawn hkrum ai ten, "Wa jau, ngai hpa karum ya ra na ta? Alu gade bang ya ra na ta?" nga nna tang shawn ai shaloi, "Rai sa, sahte wa e, dai zaw hku hku taw ai kaw na npu de yu dat yu u, hpa ni mu a ta?" nga nna tsun ai ten, "Aw, dai wa i nye a shangun ma ni bungli galaw nga ai hpe mu ai le," ngu nna bai htan tsun ai. "Atsawm sha bai yu yu u," ngu nna tsun ai ten, dai sahte wa bai yu yu nga yang, jau gaw dawla gumhpraw hpe la nna dai hku hpe pat kau ya nhtawm, "Naw mu a ta?" ngu nna bai san ai ten, "Wa jau she hku hpe gumhpraw hte pat kau ya nga ai mi gaw, ngai hpa hpe mu sa na ta?" ngu nna bai htan tsun dat ai. Dai shaloi e, jau gaw, "Sahte wa e, gumhpraw hpe madung da nna bungli galaw wa ai ten, na a shangun ma ni yak hkak jam jau hkrum nga ai hpe nang n mu ya mat wa ai. Na ningmu hta dawla gumhpraw ni hte sha pat kau dat ai a majaw, na a shangun ma ni a matu myi pat taw nga ai lam rai nga ndai," nga nna shadum tsun dat ai shaloi she, shi a shangun ma ni a ra kadawn ai lam, hpyi shawn ai lam ni hpe atsawm sha madat karum ya lai wa ai lam rai nga ai. Ndai mabyin hta gumhpraw gaw sahte wa a myi hpe pat kau ai, n mu kau shangun ai. Masha gaw ya na zawn byin wa sai nga yang, tengman ai lam hpe n mu mada wa ai. Karai Kasang hpe mung n mu wa sai nga yang, tara ai lam ni hpe mung n mu sai rai nga ai. Bai nna e, masha wa hta hpa baw ra nga ai hpe hpa baw karum ya lu mai ai ngu ai lam n nga wa ai. Lam magup gaw tinang a matu sha rai wa nna, tingkyeng myit a matu sha myit wa ai rai nga ai. Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju a majaw, ngai ndai arung arai ja gumhpraw sutgan ni hpe madu wa lu ai ngu ai hpe n dum chye wa ai. Chyeju n dum wa ai. Lam magup gaw ngai galaw nna lu ai, ngai chye nna, ngai ngu ai myit ni hte sha hpring tup shara la wa ai rai nga ai. Hpang jahtum e gaw, gumhpraw sha shara la mat wa nna, gumhpraw hpe Karai Kasang shadu wa nna, shi a hpang hkan nang ai hte nawku wa ai rai nga ai. Ndai zawn lam gaw, Karai Kasang hpe shingdu da nna, ja gumhpraw tam ai sut hpaga masha ni kawn Karai Kasang a shara hta gumhpraw gaw shara la kau ya ai lam rai nga ai. Nkau sahte ni a matu, a lu ai masha hte Karai Kasang hpe shingdaw wa yang, Karai Kasang gaw galoi mung hpang ngu ai shara hta chyu sha tawn da hkrum mat ai. Tsa hte Karai Kasang tsa hpe lata wa ai. Dai majaw, ndai masha ni a matu kasa Pawlu gaw, dai ni a jahtum ai gaw hten byak ai rai nga malu ai. Dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kaya kahpa hta shanhte a gumrawng shara rai nga ma ai. Dinghta ga na arai hpe hkrai shanhte myit tsang nga ma ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Ga shadawn mawhpyi langai mi, shi hpyi sha ai kawk hte Karai Kasang shingdaw wa ai ten, Karai Kasang hpe shingdu da kau ai re ai majaw, kawk hpe nawku wa ai hte bung mat nga ai. Ndai zawn mabyin lam gaw, mungkan arai ni hpe grai nan myit maju jung ai lam kaw na praw pru wa ai a majaw, lu su ai masha ni hta grau byin chye wa nga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw ading tawk sha tsun ai lam hpe, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 23 hta mu lu ai. Shing rai Yesu gaw praw rai yu nna, shi a sape ni hpe sut su ai ni gaw, Karai Kasang a mungdan hta nachying wa shang yak la a hka gaw, ngu nna tsun da nga ai. Sumsing mungdan shang mayu ai ni a matu, Madu Yesu a lam matsun ya ai lam gaw, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 21 hta, Yesu shi hpe achyi yu let, shi hpe tsawra wu ai rai nna, lam langai mi nang naw ra nga ndai. Nang wa su, lu malu dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u. Shing rai jang she, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rin dai. Ngai kaw mung hkan nang rit, ngu nna tsun da ai hpe e mu lu nga ai. Ndai mungga hku tsun ga nga yang, Madu Yesu gaw sahte n mai galaw ai, matsan ai ni tai mu, matsan mayan hku nga mu, nta kaja ni hkum gap mu, mu mu mai mai hkum sha, nta shagrawp sha gap mu, mawdaw wudek nta hte madang tsaw tsaw hkum nga mu, ngu nna tsun mayu ai lam gaw n rai nga ai. Madung gaw ja sutgan tam ai, galaw ai, shakut ai, mahkawng ai, sha ai, lu ai, pyaw ai, ndai lam ni mai galaw nga ai. Rai tim, nammak lawhpa wa ai, manawn masham wa ai, pawt sindawng ai lam ni hte makam masham ningra ai, n nga ai, arawng ayam rin ai, ndai ni a majaw Karai Kasang hpe shingdu da nyet kau ai prat zawn, tinang hte ni nawn ai ni hpe shingdu da n chye ai zawn galaw kau ai, matsan ai ni kaw na amyat kaba hte mawp la nna, alu sak jaw ai lam galaw ai zawn re ai, ndai lam ni hpe tsun ai mung rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang a mungdan de man yawng nna, lani hte lani lai di nna, gawng ngwi ngwi rai hkawm taw nga ai prat a maru, ndai lam hta e, ndai rai, ndai sutgan ni gaw Karai Kasang jaw da ya ai hpe teng sha re ngu hkap la da na ahkyak nga ai. Ya na zawn, mai kaja ai lam a matu, Karai Kasang jai lang na matu, jaw da ai Karai Kasang a arung arai ni hpe n lang ai sha, dai hku tawn da nna sha, marin nga na nga yang, arung arai ni hpe nawku Karai Kasang hpe shingdu da kau ai de du wa shangun ai. Mahte a laika daw kaba 6, daw kaji 19 kaw na 21, manut hte nhkan e sha jahten nna, lagu lagut ni tawk htu nna, lagu la lu ai, dinghta ga na sutgan ni hpe hkum mahkawng da mu. Manut hte nhkan n sha ai, jahten lu nna, lagu lagut n lu ai, sumsing lamu hta e nanhte a matu sutgan hpe mahkawng da mu, ngu nna tsun da nga ai. Karai Kasang tinang jaw ya ai arung arai ja sutgan ni hpe mai kaja lam hte masha yawng a matu akyu jashawn jai lang ai wa gaw, sutgan nhprang rai hpe nhprang rai shara, Karai Kasang hpe Karai Kasang shara kaw tawn da chye ai ni rai nga ai. Ya na zawn, gam jaw gam ya chye ai ni a arai gaw, nhkan e n sha hkrum ai sha, lagut e lagu la n lu ai sumsing sutgan rai nga ai. Ya na masha ni a myit gaw, shanhte a sutgan nga ai sumsing mungdan hta du nga ai majaw, galoi mung Karai Kasang a matu, Karai Kasang a myi man tau nna, yawng a matu, mai kaja lam hpe galaw nga lu ai rai nga ai. Kolose daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 2 hta, dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai shara na, ntsa arai ni hpe atam nga mu ga, ntsa arai ni hpe myit hkum manoi myit, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga mu, nga nna tsun da nga ai. Myen ga malai nga ai zawn, arung arai gaw jai lang chye yang si, n chye jai lang yang gaw, gung re nga ai zawn, ngarai mung de mung du shangun nga ai. Mahte a laika daw kaba 16, daw kaji 26 hta, masha gaw nga yawng nga pra hpe kawm dawm amyat lu tim, tinang a asak sum mat yang gaw, hpa akyu nga lu na ta, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Mungkan hta hkawhkam langai zawn sak hkrung lai wa nna, si yang ngarai mung de du ai ngu ai gaw masha tai sum nga ai. Dai majaw, n grin ai lam ni hpe htani htana grin ai mungdan a matu arung arai hku nna galai shai lu mai nga ai. Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 27 hta, Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu gaw masha n dang di lu timung, Karai Kasang gaw n dang di lu ai hpa n nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu nga ai, nga nna tsun da nga ai. Mahte a laika daw kaba 25, daw kaji 40 hta, dai rai nna, hkawhkam wa gaw nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, ngai hpe galaw ma nit dai. Karai Kasang a kashu kasha ni yawng, shawang myit kaba ai hte gam jaw gam ya chye ai kashu kasha ni byin tai lu nga myit ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa a kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit n rai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa, tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw prat wan ladaw hta 28 ngu na laban rai nga ai. Hti ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Hpaji Byeng Ya laika daw kaba 7, daw kaji 7 kaw na 11, Chyum Mungga daw 2, Hebre laika daw kaba 4, daw kaji 12 kaw na 13, kabu gara shiga, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 17 kaw na 30. Ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Jang jau ai ten ni hta, yawn hkye mi pri li pru wa, nbung laru ni mung, hkring sa shara ngai n mu. Hkawm sa na lam ni hta, ru ya ginhtuk hkrum nga ting, saja le hkawm sa na, hkring sa na shara dan. Nye kraw kata hta, kadu se shang let shingli, grup yin hta ru yang ting, taw lai lu hkra shakut na, lam ntsa du ni taw, rai tim taw lai lu hkra gaw, gyip ai htingga du hkra, shakut let ngai hkawm sa. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, shiga madat nu wa hpunau ni, ya htunghking ajet amyu sasat lamang bai tu wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta gam garan ya ai, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a buhpun mawn sumli ai laitat kaw na, dai ni matut nna labu, nhtu ningga hte seng ai hpe gam garan ngut ai hpang, matut nna anhte bu lang ai labu hte seng ai hpe bai jawm hkaja yu ga. Labu, labu hpan lahkawng nga ai, num labu hte la labu re. La labu, matut da sai labu hpe bu hkrawng nga ma ai, n matut da ai hpe bu chyung nga ma ai, labu bu yang, labai maga kawn lahkra de pai di bu shawn shawn ra ai, la labu hpe dakhap lahkawng shachyaw da ra ai, bu na masha hta hkan nna dakhap kaji kaba shai nga ai. Num labu hpe yu ga nga yang, matut da ai labu hpe bu kang nga ma ai, n matut da ai hpe bu htang nga ma ai. Labu bu yang, lahkra maga kawn labai de pai di bu tep tep ra ai, maka hpe labai de da ra ai, chyang ai nsam hpe npu de da ra ai, num labu hpe dakhap masum shachyaw da ra ai, gat hkan tut ai bu tut, sesu pan yai ndai labu hpe gaw bu sing nga ma ai. Matut nna shingkyit hpe bai yu ga, shingkyit hpe lahkra maga kyit ra ai, maka hpe mung lahkra maga de tawn da ra ai re. Bai ningwawt labu hpe zawn, lahkra maga hpang nna labai de sat ra ai. Moi, hkawn tsin hkawn hpa ni gaw, ningwawt hpraw ai nsam wawt ma ai. Hpaw mi dinghku kanu ni gaw, nsam hkum ai, maw ai nsam lawm ai hpe wawt ma ai. Madoi chyu hpang magap ai re, moi prat na kata palawng mung rai nga ai. Palawng, palawng hpe bai yu ga nga yang, lawng ka, lawng wai, lawng tawk, lawng kup nga nna hpan law law nga ai. Lachyit hpun na lu ai ri hte da ai, da ai lachyit palawng, labu ni hpe bu hpun ma ai. Dai kawn pasi palawng ni hpe, lachyut lap ni hpe chya nna nsam chya ma ai. 1926 ning kaw na 27 ning hkan, Bangla ni mayam manu shaw jaw ai kaw nna, bawdum gumhpraw lu lang sai. Dai kaw nna, du magam ni a palawng hkan, bawdum hpe hku waw nna, palawng hkan chywi shakap masai. Angwi ngwi e dai ni na gumhpraw palawng de du wa ai rai nga ai. Moi gaw, la ni a palawng hta shawng she gumhpraw shakap ai lam chye lu ai. Na lakan, ndai na lakan shing rai na dan hpe bai yu ga nga yang, moi gaw du magam ni na hku kaba waw nna, pat na lakan kan ma ai. La ni kan ai zawn, num ni mung kan ma ai. Shawa nang kachyi tawng ni hpe na wang shatai nna noi ma ai. Matut nna hkinchyi, shawa nang hkinchyi, hka yawng hkinchyi, n-ga hkinchyi ni chyi ma ai. Gumhpraw ginrit hkawng wang ai hkawng wang ni galaw nna, du hta dagup li lai wa masai. Pahkap nba, ndai pahkap nba hpe bai yu ga nga yang, shi sharawt ai shaloi, yu ji e shaman nna jahpye ya ai. Ma hkap nba re, lagyit hpe ma ba ai zawn, lahkra lahpa ntsa e da ra ai. Npu de n mai shabya da ai. Ma hpe nhtang jaw kadai n ba ma ai. Tsawm daw di na hta lachyum pru ai hpe galaw ra ga ai re. Dai ni na ten pahkap nba hpe nhtang jaw jahpye ai hpe mung mu lu ai. Ndai ladat gaw shut ai lam re, sharai ra ga ai. Shing rai, lakung lama shagu na, maka kumla ni loi li shai hkat ai lam ni nga tim, bu hpun mawn sumli ai laida ni bung nga ga ai. Rawang lakung ni a baw gup chyawm gaw da da ai n rai, ri hte hkri la ai rai nga ai. Kaga lakung lama ni a baw hkaw ni gaw da la ai hkrai hkrai rai nga ai. Anhte a bu hpun palawng ni hpe shi shara hte shi mawn sumli ra nga ga ai re. Ndai zawn re ai htunghking kumla ni a lachyum ni hpe mung, anhte ni matsing sumhting sawk sagawn hkaja nna, lachyum rawng ai akyu pru ai hku, mawn sumli hpun lang sa ra na gaw, anhte yawng a lit rai nga ai. Bai, htawng hkun n hpyi a lam hpe bai hkaja la yu ga nga yang, anhte shinggyim amyu shagu gaw, tingnang hpe htap htuk manu ai maka kumla ni hte mawn sumli nga pra ga ai. Dai maka kumla ni hpe sumraw sachyaw wa ai kaw na, htunghking lailen tai wa ai, htunghking ngu ai dai ni byin wa ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta mung, shadang lasha ni hpe arawng sadang, shingkang shingwang, shadan shadawng ya ai, mawn sumli kumla ni law law lu nga ga ai. Dai ni hta htawng hkun n hpye mung langai mi lawm nga ai re. Htawng hkun n hpye a lam hpe e, laika ka ai sara num La-awn Seng Raw hku nna, shi sawk sagawn da lu ai ai made ginlen ya na nngai. Shing rai, wuji wukam hkyeng ai gawngkung machyoi ni a matu gaw, n hkum tsup ai zawn nga na gaw teng sha re hpe dum ai. Rai tim, sawk sagawn da lu ai made hpe gam garan ya ai hta, moi, ji woi ji wa, ban prat hta, masin salum duk dak myi sai htuk hkat nna, shayi shingdi yan shadang brang zet gaw, sumtsaw sumra kamung duk hkat masai da. Shan gade tsawra n ja n hpra tim, mayu dawm a makyin jinghku ni, myit hkrum mang rum ai dinghku de na gaw, n daw n ngang malu ai da. Shayi shingdi jan hpe mung, shi shangai ten hta kamoi ba gaw, bawdum gumhpraw dangga mi hpe hkawan lai ri rit let hte shajoi nna, shi a du hta kanam shatai na matu masat da ya ai lam nga lu ai da. Dai majaw, gade n kam tim, kamoi ba a dinghku lahkum hpe dung shachyaw na matu, garat chyamut kaw wa ra nga sai da. Tingnang hte myi sai htuk ai tsawra n ja n hpra wa hpe gade n kam tim hka bra ra na hpe shi sha gaw tau chye nga sai. Dai rai majaw, tsawra n ja wa gaw shi hpe prat tup marit ningsin lui let adum nga na matu, tsawm htap ai, ngang gring ai, lachyum rawng ai, maka kumla ni hpe myit yu, sawn yu nna, htawng hkun nhpye hpe rau ai shagu, isa iwa, dalim dahpyen, dapyen, ginrawn hkawm nna, shata law law aten la let da nu ai da. Shing rai, shan gaw kaja wa n ja n hpra hte hka bra na ten hta, shi sha gaw sumtsaw maran jahka ai kumhpa shatai nna, shi a sumtsaw wa hpe jahpye dat nu ai da. Shadang sha mung n ja n hpra hte n kaw n wai ai myit hte galoi mung dai nhpye hpe ahpye nga nu ai da law. Shing rai, shiga madat nu wa ni, htawng hkun nhpye hte seng ai machye machyang mabyin lam hpe du wa na lamang hta bai gam garan ya na nngai law. Ya matut na, Yangon Jau Tai Daksu kaw hpaji sharin hkaja nga ai brother ni hte hkrum shaga ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Rai, shiga madat, Wunpawng amyu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja mu ga. Brother na shaga mying gaw, Brother John Seng Wang ngu ai re. Brother na ru sai gaw, Marip re ai, htinggaw mying gaw, Lazum mying re ai. Brother gaw ya ndai Yangon Theological kaw i, tat ya madang, na hpaji sharin la nga ai re. Anhte ya ndai Jau Tai Daksu, Yangon kaw e anhte Wunpawng ni n lahkawng nga ga ai. Ndai anhte ndai jawng kaw e, ndai Yangon kaw du sai ni gaw mali ning hpaji hpe sharin la ra ai i. Ndai kaw e anhte formation mali hte hkawm taw i. Ndai spiritual ngu ai ndai wenyi hte seng ai, ndai intellectual ngu ai ndai hpaji lam i, pastoral ngu jang ndai human formation ngu ai, ndai formation mali hte anhte brother ni hkawm sa nga ga ai re. Bai nna dai ni gaw anhte ndai Wunpawng brother ni i, anhte ya ndai ya byin nga ai mung sha lam amyu myu a majaw, ya hkak ai lam nga ai nkau brother ni i, ndai grai yak ai sara hkan na sa ai brother ni mung nga ai. Nu wa ni hku na mung i, dai ni hpe mung mai byin ai made, karum la yang marit ngu di ma, brother hku na hpyi lajin yu ai. Ya ndai laman hta i, anhte Wunpawng brother ni ma nawng e, anhte shakut nga hta grau na shakut ra i, lam chyoi nga yang, mung masa majaw gaw n-ga mi, ndai subject ni hpaji ni ma i, ning hte ning gaw, loi mi jat wa nga de re, dai re majaw, hpan lahkawng hku na anhte Wunpawng brother ni mung shakut ya ga ai ngu. Bai nna e, nu wa ni mung, nu wa ni dang di dan de bang ga de na, anhte Wunpawng brother ni hpe e, karum la marit, anhte Wunpawng brother ni kaw na ma, nu wa ni hpe galoi mung kyu hpyi ya nga ai. Jam jau jahpawt hkrum sha nga ai nu wa ni yawng a matu anhte Wunpawng brother ni galoi mung anhte kyu hpyi ai lam hta e myit dum ya nga ai re. Anhte hku na ya jam jau taw nga ai nu wa ni, anhte hpe kyu hpyi ai hku na, ja gumhpraw hku na, lam amyu myu hku na karum ya nga ai nu wa ni hpe e, anhte Wunpawng brother ni hku na ma, lang mang amyu myu hku na marai, bai na anhte ndai shana de, anhte rosary hti ai hku na, dai na ndai holiday hkan na anhte laksan di la de, anhte kyu hpyi ya ai lam, htingre ni mung nga ai re. Dai re majaw yawng ya ten jam jau jahpawt hkrum sha taw nga ai ten myit n kaji ga, brother hku na ma n-gun ma jaw mayu ai. Ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai ngu i, ya ten i, brother ni ya ndai gaw e, Yangon kaw mi ja wa nga ai laman anhte, brother ni ndai Weekend Apostolic ngu ai i, alaban shara ni hkawm sa ai ramma ni hte, shinggan ramma ni hte hkrum shaga ai, ya ndai, anhte ndai Yangon myu, ndai gaw shakut nga ai ramma ni hpe hkrum shaga yu yang, anhte Jinghpaw Wunpawng i, anhte ndai hta anhte buga de na ramma ni hte nbung pre lam i, chyeju mi sha ai lam nga i, ndai kaw na ramma ni gaw hpaji lam mung nga, hpa lam mung nga, grai shakut ma i, shanhte hta e ndai, shanhte tawn hta bandung mu nga i, dai hpe tawn da ni shanhte hpe grai shakut shaja lam hpe mu ai. Rai majaw, anhte buga, anhte sara na ramma ni hpe ma, brother ni hku na n-gun jaw mayu ai i, moi shawng e anhte hpu shawng hpu ba kaba ai ni, anhte ramma ni hpe nam hpun n bang da ya ai i, n bang da ya lam ni mung nga wa na re i, ding re ai ten hta anhte mahkrun lam n nga ai, nga di, tinang nga ai shara kaw sha, ndai mung masha lam hpe mying tat amyu myu rai tinang, anhte hpa n shakut ai sha n nga ga, ya tatut tinang galaw taw nga ai hpe, anhte htam lahkawng arang bang di shakut ga, lungseng htu ai mi rai tim, hpa galaw ai masha rai timung, bungli galaw ai sara mi rai tim, gara hku mi rai timung, anhte htam lahkawng, anhte arang bang n-gun bang di na galaw shakut ga, dai yang she, ni mi anhte mungdan ngwipyaw wa ai ten hta e, anhte dai apu asi, anhte mungdan hta yaw mat ai lam ni, dai gaw anhte ramma ni bai lu kaba na re ngu, brother ni hku na e, ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai. Brother hku na hpang shangun tsun mayu gaw i, ya ndai ten yak hkrak nga ai ten, brother ni ma, anhte Wunpawng myu sha ni dut sara shagu gaw i, amyu myu re ai hku na, nbung pre ai lam hku na anhte mayang mahkang ni gaw nga na re, rai timung, kadai mung myit n kaji ga, ndai gaw anhte a prat n re i, anhte a prat hta sa byin ai lam langai sha re majaw, ndai hpe e anhte shada da akyu hpyi n-gun la hkat rai tinang, ndai hpe anhte tawt lai ga, anhte brother ni na matu mung akyu hpyi ya marit, anhte brother ni ma, anhte nu wa ni na matu galoi mung ayan akyu hpyi ya nga ai, dai re majaw, anhte nu wa ni chyam jaw hkrum wa ai ten, anhte kasha n re ai, anhte na hpang gaw akyu hpyi ya nga ni nga ai, ngu ai hpe dum di n-gun awai la di, anhte prat dai hkrum sai ga ngu, brother hku na nu wa ni, shingkam madat nu wa ni yawng hpe, ndai nlang hte n-gun jaw dat ai. Chyeju kaba sai, shingkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hkra, ngwipyaw hkam ja nga na re ngu hpe myit mada ai. Brother shaga mying gaw Augustine Numle La Ring nga re, brother Putau Muklum Lung Shayang Jau Ginwang kaw na rai ga ai. Ya brother, ndai jau dai hkrun lam de hkawm ai hta e, ndai Pyin Oo Lui kaw e myit sawn hpaji hpe sharin hkaja taw nga ga ai. Ya anhte Pyin Oo Lui kaw e myit sawn hpaji hpe sharin nga ai Myen mung ting na brother ni yawng rai jang, 75 nga ga ai. Dai hta na, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha brother ni gaw marai 18 rai ga ai. Marai 15 gaw anhte Myitkyina Saradaw Ginwang kaw na rai na me, brother marai masum gaw Manmaw Saradaw Ginwang kaw na rai nga ai. Anhte ndai jau dai na hkrun lam hta e sharin ai hta e, anhte sharin ai myit sawn hpaji ngu ai hta e, law law nga ga ai. Dai hta e, anhte shingra tara a lam hte seng ai ni, shinggyim masha hkumhkrang hte seng ai ni, ndai shinggyim masha shamu shamat ai tsun shaga ai hte seng ai ni, hpungtang hpaji hte seng ai ni hpe madung dat na sharin hkaja rai nga ga ai. Ndai ni hkaja ai ngu hta gaw, anhte Karai Kasang hpe grau na chye na hkra, Karai Kasang hpe grau na mu tam hkra, i, anhte hpe karum ya ai hpaji ni rai nga ga ai. Hpang jahtum hku na me, brother, n-gun jaw ga tsun yu ai, anhte dai ya ten hta yawng hkra gaw, hkumdin hkungau shagu gaw, tinang yak hkrak ai jam jau ai lam hkrum sha ai taw ni hkrai rai nga ga ai. Rai timung, tinang man ang ai magam bungli, tinang man ang ai shara hta e, tinang seng ai hpe, kang kang ka ka rai na, galaw hkawm sa, shakut shaja rai nga ga ai. Rai yang, anhte yawng hkra awng dang na rai nga ga ai. Anhte brother ni mung, yak hkak ai jam jau ai lam ni mung gaw, law law nga ga ai. Rai timung, anhte jau dai ai ngu gaw, anhte nu wa hpunau hpung masha ni a matu mung rai ga ai, ngu na, anhte a wenyi hkye hkrang na matu mung rai nga ga ai. Dai rai majaw, anhte shada da n-gun la let e, anhte a shawng lam hte grau na rawt jat ai hku, awng dang ai hku hkawm sa wa ga ngu, nlaw mi hte, brother, n-gun jaw ga tsun yu ai, chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.